La licorne sans corne de Marie Bénat. Il était une fois un beau cheval blanc qui rêvait d'être une licorne. Il passait son temps à courir dans les champs, se cabrer majestueusement en hennissant de joie. Il se mirait dans les eaux de la rivière, s'imaginant presque paré d'une belle corne scintillante au milieu du front. Il pensait à tout ce qu'il pourrait réaliser s'il était ainsi couronné. Combien il serait juste et bon avec tous les animaux de la forêt. Il était tellement dans son rôle que tous ceux qui le connaissaient prirent l'habitude de l'appeler la licorne sans corne. Peu à peu, les uns et les autres vinrent le consulter de tous les coins de la région pour régler leurs conflits ou trouver des solutions à leurs problèmes. Ses conseils étaient toujours avisés et modérés, prenant grand soin d'entendre chaque aspect des affaires qui étaient portées à sa connaissance. Il ne parlait jamais à tort et autour de lui régnait un climat de paix et de bienveillance. Malgré tout, il souffrait de ne pas être paré de cette corne et allait parfois pleurer le soir, priant à la lune d'exaucer son vœu le plus cher. Un jour qu'une bonne fée passait par là, elle entendit ses pleurs. Bien avisée, elle décida de mener discrètement son enquête. Ce qu'elle découvrit la conforta dans sa décision. Aussi, un soir que notre licorne sans corne implorait une fois de plus la lune, la bonne fée fit son apparition. « Joli cheval, lui dit-elle dans un large sourire, j'ai entendu la prière que tu as lancée à la lune, et je suis prête à exaucer ton vœu. » La licorne sans corne regardait cette fée sans en croire ses yeux. Mais voilà que d'un coup de baguette magique, la fée fit naître au milieu de son front cette corne tant désirée. La licorne avec une corne sauta de joie au milieu du champ. Malheureusement pour elle, la bonne fée possédait une ennemie jurée. La fée pourpre, aussi maléfique qu'elle-même, était bonne. Ce sombre double avait suivi discrètement la bonne fée, et avant que la licorne ait fini son tour de parade, elle lança le sort qui ôta aussitôt la corne du front de notre toute nouvelle licorne. Pauvre licorne à nouveau sans corne, elle ne comprenait pas ce qui lui arrivait. À peine décorée, voilà qu'on lui enlevait son rêve, et sans aucune raison encore. Alors la bonne fée intervint immédiatement pour lui redonner sa corne, que la fée pourpre lui enleva de nouveau. Ce manège aurait pu durer ainsi jusqu'au petit matin, mais la licorne sans corne n'allait pas accepter qu'on lui enlève son rêve sans se battre, ça non. Elle se tint prête et dès que la bonne fée lui redonna sa corne, elle fonça tête baissée sur la fée pourpre et la heurta de toute sa force. La magie de la corne fit le reste, transformer la fée pourpre en chardon. C'est ainsi que les chardons firent leur apparition dans les champs et que la licorne sans corne réalisa son rêve. Depuis, on ne l'appela plus que la licorne. Elle fit régner le bien autour d'elle durant toute son existence qui fut fort longue. Petite licorne, n'attends pas que ton rêve se réalise pour faire comme si c'était déjà le cas, et surtout, n'oublie pas de te battre pour que cela se produise. Qui sait si ta bonne fée ne finira pas par faire jouer sa baguette magique ?